A kong tawite ka hin an van langh lai i kan van zoh ta ṭhan hna lai. Ni hi a min ah nan theih bangin Reverend Jafet Lian a si i hika kanmah lakah hin cun Australia a phaknak hi a tuan lei si ko lai. Ani hi 2000 ah Australia phanmi si i kum 23 hrawng a um cangmi si. Ngakchia mino kan sining vialte a kan hngaltu si. Atu lio VCBC ah assistant pastor a ṭuan liomi si. Cun CCCA kan ṭhihruainak ah president a kan ṭuanpiak liomi si. Hin kan cawn dingmi kha slide show in vun tuah colh lai. Mak ko tiu. Let's talk about sex. Oh, ma kha se. Nan nih dan ṭha lo. Tian ka ti lai, ka hin kan nih dan sumoi. Kai thluahmah lai. Come on, let's talk about sex. Si ding bak si. Pakhat le pakhat kha kan kut kan i tlai lai i ka herhmi bak si ti tu. Yes. Hmm. Si. Thu ngah lomi kha kan pe lai mu. Vun zoh hmanh u. Sex is not the dirty word and it should be talked about more, especially in the church. Si lai maw? Church ah kan chim a herh. Nain keimah zong cu ka chim ve rih lo cu. Chim a herh. A ruang cu nihin mino tampi cu nupa sinak kong hi theihhngalhnak variety channel a um cang. Sianginn ah cun purity an cawn, high, primary nan dih lai in cawn a si i kannih Laimi kan nunphung tu ah khan cun pulpit cung in pastor pakhat nih nupa sinak kong a chim ahcun pumdia meeting tuah hau khin um cu. Cucaah cun a herh ngaimi cu kan vawlei chantiluan nih sianginn lei ah maw social media in nupa sinak kong theihnak lei a sang tuk cang. Cucu openly in kan chimpi hna lo si cun ka hin a thli in tuah a hau cang. Cucaah cun church lei in tampi kan cawn ve si ahcun ka lei theihhngalhnak lei khattelei gam in human right lei in same sex marriage zong maw pre-marriage zong maw theihmi khi a kai tuk i hika lei hin Christian marriage kong kan theihmi a tlawm tuk si ahcun ka lei nih a tei lai i Khrihfa kan sinak le Christian marriage cu a tla lai cu. Cucaah cun a herh tuk timi kha ka chim i nang zong nih theih herh bakmi na si na ti ve ko kha, right? Cucaah cun sex education is very important. A ruang cu ka hi imperative si i kan herh hrimhrim a herhmi a si. Cu kan herhmi kan theihnak nih cun nupa sinak khi kan tihin vun chim ka duh. Nupa sinak kong cu pa pakhat nupi ṭhi lai, nu pakhat va a ngeih lai tik khin an nu a nu nih nu kha auh in ka fa va na ngei cang lai i nupa sinak cu mu cu bantuk cu si tiin training pek um bal lo. Pa zong pek um bal lo nain aho paoh nih kan thiam. Mah kan thiammi kha cu 10% cheuhra cheukhat bantuk si. Kan thiammi khi a taktak si lo. Chim duhmi cu Kawl holh cun UE ah an ti i kan dawt cu bantuk bia i ruahnak in thinlung vialte sinak khi physical lawng si loin mah vialte sinak ding khi cawn a hau. Mah cu cucaah cun kha bantuk kan cawn kan theih a si ahcun kan i ṭhitumnak a ngan a dam, nupa sinak a ngan a dam, taksa in kan dam, thinlung in kan dam cah cawn a herh timi kha chim ka duhmi si. Sorry. Oh, kha. Tuchun tuzan lei ka topic cu Christian marriage, Khrihfa ṭhitumnak, Laiphung ṭhitumnak ti si. Donnak te vun tuah ka duhmi cu tutan ah mino tampi nan kai kho zingka in cawnpiakmi vialte ah tlam ṭha taktak in nan kai kho i kan i lawm taktak. Ka hin. Kan Lai background tlawmpal te chim ka duhmi cu tunai ka chim bantukin Laimi kan background ahcun kannih cu nu le pa theihhngalh tein aa ṭhi ummi kan rak si hna. Cun atu bantukin fimcawnnak lei ah sianginn ṭha le cawnpiaktu kan rak ngeih lo hna caah a bikin nupa sinak sex education hna cu theih le hngalh hi a rak tlawm ngaingai. Nupa kong sinak family kong hi Pathian nih a ka pek ve tiah ka ruah i cu cawnpiaknak ah ka chimh tawnmi hna cu nupa a khuah khuah in nupa ṭhutter cawnpiak si tikah fa an tu tiang um cangmi khi nan nu hi kan dawt tuk nangmah kan co khawh hi cu ka van ṭha tuk tiah na ti bal maw ka ti a rak ti bal lo. Nu ta nangmah kan vat khawhmi hi cu mi van ṭha tuk ka si nu vialte lak mi thluachuak ka si na ti bal maw a ti bal lo. Mah bu cu nih an i um mi kum 40 jubilee hna an hei tuah ko cu. Cucaah cun cawn kan her ti kha kan background tlawmpal khi chim ka duhmi si. Kha ka lan lai mu. Kha Christian marriage Khrihfa ṭhitumnak timi cu kannih Khrihfami cu Bible zumh in a kalmi Bible base in a kalmi kan si. Cucaah cun Christian marriage timi zong cu Bible ah kan zoh lai i Bible nih zeitindah nu le pa hi an um ding a si timi kha a biapi in kan cawnṭi dingmi cu a si lai. Cucaah cun hika hin Bible nih a kan timi cu Christian marriage is between a man and a woman a si i Genesis chungah khan hitihin kan hmuh. Cun a lifelong commitment a si. Australia cozah nih same sex marriage kha introduce a tuah lai ah kei hi Australia cozah i pom ve mi marriage celebrant ka si. Cu tikah cun celebrant pakhat cu zei bantuk minung Australia ram chungah cun atu kan pastor zong marriage celebrant an si ahcun Mirang an si ah, Taluk an si ah, zei an si paoh kan sin an ra in ṭhitumnak an tuah khawh. Sinatein mah lio khan nang cu vun zoh in ah Laimi na si lo tiin kan tuah kho lo ti cun ka license kha cozah ta si ca tazacuai khawh khi ka si. Example, clinic ah na kal, doctor ton na duh i appointment na lak, na va zoh i an zoh bak in oh black hair zei ti bantuk in nang cu tiah race, racism in maw kan zoh kho lai lo cun mah doctor kha nangmah nih khan taza na cuai khawh bantuk in marriage celebrant pakhat cu Laimi ta lawng si lo ka Khrihfabu ta cozah pi theih hngalh in license he kan um. Mah tikah cun Australia cozah nih same sex marriage kha introduce a vun tuah tikah biaknak lei nih kan i ven colh hau ve mi cu Khrihfa si lomi nih nu le nu, pa le pa nih ṭhitumnak ka tuah in ti sehlaw zeitindah na tuah lai timi kha training an kan pek colh. Cu tikah cun kei marriage celebrant ka sinak cu based on the Bible. Bible teaching ning in si i Bible ah cun marriage is between male and female. Cucaah cun kei cu kan tuah kho lo tiah na ti si ahcun mi hi law a si ve caah cozah nih a pom ve mi si caah hitin kan tuah lai ti si. Nihin ni tiang cu ka tong bal lo. Mirang ka hawipa cu a ton. A ton tikah khan mah ti khan a ti hna Christian merit bak a ti hna annih nih cun human right in keimah duh si lo tiah a ka ti ti. Hitihin a rak chuak ve mi ka si nang Khrihfa a simi nih zia ka life hi theihthiamnak na ngeih lo ka right keimah kong na ka theihthiam ding pe si cu na ka thla na ka campiak ding pe si cu a ka ti ka ngaih zong a chia nain ka lehmi cu sorry Bible kaa tlaihmi nih cun human right nakin human life kha a biapi a chiahmi si caah kan tuah kho lo. Cucaah cun ka cawnpiak i ka cawnpiak hnu ah voithum session kan ngeih hnu amah kha aa let bak ti. Ka hal ṭhan cu zeitindah same sex marriage a duh bakmi, ka life a um bakmi, ka thi um bakmi na timi kha naa let khawh tiah ka hal i a tam tuk chim ding um caah khan e tiah a ka ti ti mah kha a kan hei chimhmi cu mah bantuk pawl hi kei cu ka zum ti hna lo ti khi si kha cu va um cang seh law mu. Cucaah cun Khrihfa ṭhitumnak kan timi cu nu le pa karlak ah tuahmi a si. Mary is ordained of God. Pathian bak nih a sermi a si i cucun marriage is not just something man make up. Mifim pakhat nih minung pakhat nih a ruah i a tuahmi khi si loin Pathian bak nih a tuahmi a si timi kha Baibal ah kan hmuh. Pa hi amah lawng in um a ṭha lo tiin nu kha a sinah a pek. Nanmah pahnih nih fa nan ngei lai, vawleipi nan khat lai tiin thluachuah a pekmi si caah cucu Pathian sermi a si timi kha chim ka duh. Nupa sinak cu God, sex is God invention. Pathian bak nih khan a rak um bal lomi khi a umtermi a si i a biapi tuk mi major purpose cu fruitful and multiple a si. Tefa tampi nan ngei lai, tefa ngeih ding bak a si. Cu nih cun opposite a vun tuah colhmi cu same sex lei kan kal a si ahcun tefa ngeih khawh si lo. Cucaah Pathian tinhmi merit cu a rak si lo tinak kha fawi tein kan al khawh dingmi kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Church Father minthang Augustine nih cun hitihin a ti vemi cu sex was only to be used for procreation. Cithlahnak caah hrinnak ca lawngah hman ding a si i recreational nuamhnak caah recreation center ti bantuk kan theih ko khi mu. A boring tuk tik ma kan thabat tuk tik va hrim u sih ti kan va kalnak bantuk khin recreational bantuk hman ding si lo, pumsa duhnak in kan hman ding si lo timi kha fakpi in a rak cawnpiak. Cu hnu cun Bible nih a kan cawnpiak ve mi ahcun sexual relationship outside marriage are adultery. Kha cu kan fian ko caah khan rang deuh tu in ka kal lai. Kha pakhatnak ka chimmi tu cu Christian marriage kan timi cu nu le pa karlak ah hman dingmi a si tiah kan chim cang. Cu hman dingmi cu nu le pa karlak ah hman ding tu cu ṭhitumnak tuah hlan ah hman dingmi si loin ṭhitumnak tuah hnu ah hman dingmi a si timi kha chim ka duh. I nu le pa kain ṭhitumnak kan tuah lengmang cu nan hmaipi khin kan tuah i atu cu pahnih an dir ko cu nu le va pum khat an si cang nan zoh hna pahnih an si peng ko ti ko kut kan bengh dih ko. A ruang cu zeihmanh dannak um ti loin boundary ngei ti loin nu le va pumkhat kan si cang tinak khi si i cu bantuk cu privacy um ti lomi a si caah khan kan hei langhtermi hna zong khi zoh u law cucu ding tu cu merit sorry ṭhitumnak tuah hnu ah hman dingmi a si timi kha hika hin fiang deuh tein vun langhter ka duhmi a si. Baibal ah Paul cawnpiaknak kan hmuh. Nu sorry. Ka hi tlam vun lang kho deuh rih lo i nupa sualnak kha hrial ko u ti si. Nu le pa sinak kan Bible ca paoh khin nupa sualnak dak bak in a ṭial. Sin sualnak tinak khin ka vun chim duhmi cu nupa sinak ti tu in kan ti lai mu. Kan upa pakhat nih cun capo in chim i Bible ca al kan duhmi um a ti. Zeidah si cu ti. Nupa sualnak timi kha sualnak nupa a vun ti khin ka zoh i nuamhnak nupa nuamhnak nangmah na thluak in na ṭial ti ka hei ti. Aw, cucaah cun nupa sualnak timi ka vun rel paoh khin dawkaw Bible aa palh rua ka ti. Zia hi thil ṭha Pathian sermi nuamhnak ti an leh ko hnga lo ka ti cu a ti. Nupa sinak tiin kan chim lai maw? Nupa sinak kha sual ko u. Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo. Mi a ti tikah khan tahchunhnak keimah nih ka nupi, nupi ka ngeih. Nu cungah nupa sinak ka tuah si ahcun amah a nunnak kha physically, mentally, spiritually ka hnorsuan. Si cang hnu cun nupa sinak tuah cang hnu cun thinlung chungah a caammi a dang ruahnak um i nupa va nuva le kan si rih ṭung lo. Atu ah hin sex e pa nih a ka tuahpi cang, nu nih kan tuah cang. Mah tikah khan thinlung chungah khin hnangamnak um lo, mah le mah i huatnak tiang um, ahohmanh an kan thei rua lo ti amah nih aa theih dam lonak tiang le vei pawl a chuakmi a si. Sinain after marriage zapi hmai public ah open kan tuah cang hnu ahcun kha kha thinlung um ti lo i tuahnak nih khan thinlung tu a damter. Cucaah cun Paul nih cun hrial ko u tiah a kan cawnpiakmi kha vun thazaang pek kan duh hna i hika zawn ah hin nupa sualnak cu dawtnak a si lo. Eric nih ṭialmi cu nun thianhlimnak virginity timi hi caanṭha ngeih lo ruang a si lo. Nun thianhlimnak virginity ti cu fim a si. Nu pakhat, pa pakhat, nu vialte hi pa vialte nih an duhmi pa, an duhmi paoh he sual khawhnak caanṭha an ngei cio. A fimmi nu, a fimmi pa lawng nih thianghlim tein aa kilven. An ṭhit bak lai, ka vat bak lai timi na chim khawh lo caah marriage hlan ahcun nupa sinak cu na hrial awk a si ko ti kha thazaang pek kan duh. Fiang ko ti ko, caan ṭha ngeih lo ruang cun si bak lo cu. Aa duhmi an kalṭi bak ahcun caan ṭha cu a tam tuk ko lai. Nain duh taktak te ahcun ngaknu pawl thazaang pek kan duhmi hna cu duh taktakmi cungah cun sualnak tuah khawh si lo. Mah bak khan an daw taktak ma timi cu na tah lai. Nupa sinak cu zeitik hmanh ah zakhat ah 90 cu nu nih hram thawk lo, pa nih hram thawk. Cu zong cu pa sual si lo cu Pathian sermi bak si ve. Mah ca cun asinatein na ka dawt taktak a si ahcun timi kha nan nan alnak ding le na defense na tuahnak ding si. Ka hin kan siapa Van Bawipa hi pastor siapa hei hi bia kan chimmi ah biaroling kan chimh hna lai mu. Nangmah na caah cun nun ka ngamh tiah kan nu ka ti. Lai phungthluk le Lai bia cun nangmah ruangah cun hla um kha sempi chim lo e zei kan ti hna. Nangmah ruang cun thih ka ngamh ti kha ko cu. Anih cu an nu ruangah thih ngamh lo nun a ngamh. Kan vun ruat i kan nu cu nangmah ruang cun nun ka ngamh ka ti i ka thih tham ahcun ka thih tak lai amah ruangah thi hei thi ning law a ca har deuh cu mu. Nangmah ruangah zei bantuk a har zong ka inn lai nun ka ngamh ko ka ti e rak hmaan tuk cu. Mah bantuk in nupa si hlan ah pa nih na ka duh ve ko cun khah ti khin na ka dawt taktak ahcun sunglawi tein ka ṭhi te. Ṭhit hlan ahcun nupa sinak cu ka tuahpi hlah. A chim zong chim hlah, a hal zong ka hal ti hlah. Na ka dawt taktak a si ahcun mah te kha na pumvennak, na thianhlimnak, Baibal bia na teinak ding a si lai ti kha nu pa caan thazaang pek kan duh hna. Ruahṭi awkah pre-marriage sex kan i ṭhitumnak caah kan i duh ko, propose zong kan hei tuah ko cang, ka duh bak ko, ka ṭhit te ko lai, ka vat te ko lai ti hmanh ah khin ruah awk rih ummi cu kan i ṭhitumnak caah a ṭha maw? Hawi tampi kan kan ngei. He Hakha kan tlon le high school life in uni life in kan mah ah khan kan hawile cheukhat kha pre-marriage hlan ah pre-marriage sex an rak tuah. Mah cucun in aa duhmi kha nu le pa nih sunglawi te ṭhitumnak tuahpiak dingmi kha an tli, nau an pawi. Mah pawl cu kan i komh ṭhan hna tik bia kan i ruah tawn hna. Pa pawl kan ka dua nan nu bak kha zapi ṭhitum hlan bak ah khan na rak umpi va si kaw. Nupa sinak na rak tuahpi si kaw nan rak i ṭhin um Hnu nan vun mah hnu nan um nan tuah ṭhitumnak nan tuah taktak tik khan Kawl holh in mingkala u ngiah an ti i i ṭhitum zan khi honeymoon tiah kan timi khi mah khi zeitindah na feeling kan ti tikah khin a common cang ti. Ka hin in advance in nupa sinah an rak tuah tikah khan an ni sunglawi timi zong chim awk um ti lo khin an life a philh khawh awk um ti lo khin in a rak um cang i zapi hmuh ah khin ṭhitumnak kan tuah ti sawsawh khi rak si. Tha a rak ṭha lem lo. Mah nih cun zeidah a rak tuah? Aw, nu nih sunglawi taktak tein ka nu thianhlimnak cu kaa ṭhit-um ni bak ah siseh timi a rak tlinh lo tikah khan an i ṭhit-um hnu ah khan ka tling bak lo, nu ka tling lo timi kha aa thei ti si. Pa zong nih aa thei. Cucaah cun ṭhitumnak ca ṭha lem lo. Mah nih hin dawtnak a ṭhawnter deuh lai maw? Cu zong cu dawtnak a ṭhawnter deuh lo ti kha kan hawi kan kom research ka tuahmi zong ah khan a si. Ka pasal ka nupi caah ṭha lai maw? Ṭha lem hlah. Tunai ka chim bang ka ṭhit bak lai, ka vat bak lai. Nu tu nih cun nupa sinak von tuahpi hnu tikah cun ka life kha a rawk cang ti bantuk aa ruah tikah khan a phus cang, rak ka ṭhi cang seh, ka la lawlaw seh, silo cu nai nau pawi cang ning tiin a phus tikah pa nih a ruah taktak lomi hna maw aa tinhmi phan dih lo cun a hrial deuh. Cu tikah cun tam tuk stress a ra, a ṭhat lonak tampi a chuak. Nupa sinak ah nupa sualnak tuah nupa si hlan ah nupa sinak tuah cu Pathian nih Pathian mithmuh ah a ṭha lomi Pathian nih no a timi si timi kha kaan chim ka duh. Kha Zeicahdah mi tampi nih ṭhitum hlan ah khan nupa sinak cu an rak tuah? A ruang tampi um lai, pali langhter ka duh. Pakhatnak cu zalong tuk in an i hawikomhnak ruang ah a rak si. Zalong tuk in aa kommi cu mithi an si lo cu minung ngaknut lio tlanval lio active bak liomi an si tikah an i komh tikah cun taksa in a nungmi feeling khawhmi kan ngeih caah minung Pathian sermi bak kan si caah zalong tuk in vun i komhnak nih khan an i ruah lomi dirhmun a phakpi hna. Feeling a ra. Indian psychologist a simi family expert pakhat nih a timi cu minung nih hin duhmi kan ngei dih ti. Tahchunhnak ah music a duh lai, bawlung khi soccer lei zong a duh lai. Si duhmi khi kan ngei dih nain kan control khawhmi tampi um te. Asinatein nu pakhat pa pakhat zalong in um i sex le feeling a um cangmi cu control khawh si ti lomi a ṭhawng tuk cangmi chunglei a rak chuakmi si caah khan zalong tuk umnak hi hrial a hau timi cawnpiaknak a tuah. Zalong tuk um kha ṭha lo. Pahnihnak ahcun test duhnak a si. Hneksak duhnak a si. Kan hawipa pakhat nih cun thin a ti cu ngaknu paoh tlangval paoh nih cun lungthli khin in ti test duhnak a ngeih ee ti. A test mi paoh a lem hna ee ti. Cu tikah cun ṭhitumnak taktak tuah hlan ah khan tam tuk thil a rak cang kho. Cu hnu cun mi cheukhat nih cun chan tiluan si cu tulio chan tham ahcun a poi lo tiin an care lem lo. Chan dawitu ah an i zu an i chan tiluan dawi khawh tu ah an ruah. Cun i duh taktak cu ahcun a poi lo timi a poi lo tinak nih khan a mawngh hna, a hruai hna tikah khan nupa sinak cu an tuah. Cu nupa sinak cu ṭha maw? Ṭha lo kan ti cang kha. A outcome in kan zoh tuah lai. Zeidah outcome a chuak an tuah tikah cun ruah lopi in nupi ṭhit va ngaih phan. Nan hawi nan kom ah nan theihmi an um len lai. Aa duhmi an um i cu tikah kan i um te lai ti an rak tuahmi hna zong kha nupa sinak an tuah i nau a pawi ruangah le harnak circumstances dang um ruangah khan sunglawi te zong in ṭhitumnak tuah kho ti loin a rannak in tuah a si. Ṭhatlonak pakhat. Cu hnu cun in mah le mah i huatnak, i upat lonak chuak. A bik in nu bak si. Mah pawl kha marriage celebrant zongah khan a kan cawnpiaktu pawl hi khi pensioner pawl an si. An life ah mah pawl a tongmi kha an si i an kan cawnpiak tikah khan nupa ṭhitumnak tuah hlan ah sex a rak tuahmi nih amah a rak i duh lonak aa huatnak pawl an chimmi hi tam tuk. Ka rak ruat bak lo an ti. Sex cu yeah, it's okay. Nu le va pa kan si ko lai cu. Kan si te ko lai timi in openly in kan rak tuah. Sinain a ka tuahpi ni bak in keimah khan aw mah mi pa nih zeitindah ka hmuh hnga maw? Aw easy ka duh paoh in ka tuah khawh a ka ti hnga maw? Zeitindah a ka ṭhi tak hnga maw? Ka pum a rawk hnga maw? Zeitindah timi khi a tam tuk. Mah tikah cun kaa hua. Keimah le ka upat bak lo. A hmai ka ka tlangval a rat ṭhan tik zong kaa chawh tik zongah khin hnangamnak ka ngei ti lo. Keimah le keimah khi confident ka ngei lo ti khi si. Mah caah cun mah i huatnak tiang khai a chuak. Lainawnnak a liamcia caan ah khi social media kan hmuh. Kanmah Laimi zong dok American ram hna kan rak hmuh ko kha mu. Nu te nau a ngei i nau a hlonh ti bantuk. Hika ram zong kan theih. A ṭhit lo tikah lung i ton lo tikah an rak tuah sualmi kha nau a hun chuah tik a aukham cu hlonh maw mi pek maw si tikah khan lainawn bantuk si i thluachuahnak a dawn. Zawtnak ṭhalo ngeihnak zong si under age kum 18 tang hna i si ahcun zawtnak ṭhalo ngeihnak upat tikah nu lei nih breast cancer maw zei maw damlonak ngeihnak hna khi vanchiat ah a rak chuak tawn. Midang zong zumh ti lonak si. Mi cheukhat pawl va ngeih an duh ti lo, nupi ngeih an duh lomi cu an no lio deuh ah maw, ṭhitumnak tak va tuah hlan ah maw, nupa sinak an tuah, an i ṭhium tak ti lo tik khan a ka hlen ṭhan sual lai mah mi pa zong nih, mah mi nu zong nih timi midang zong zumh lonak tiang khi a chuak dih. Cucaah cun mature age si kha le ṭhitumnak hnu ah tuah kha a rak ṭha. Pathian hmai ah sual a si timi kha aukham cu chim ka duh. Kha cu kan i ven khawhnak dingah cun zeitindah nu le va si hlan ah nupa sinak ral cu kan hrial khawh lai? Mah te i tei khawh hi a har ko. A bikin zalonnak ram a si. Motor kan i mongh khawh cio, mah in kan kal kho cio. A har ngangai. Cu ahcun a pakhatnak cu Pathian dawtnak te theih. Ka takpum hi kei cu a hrin ṭhan cangmi ka si. Ka pum hi thlarau biakinn a si timi kan i theih biapi. A pahnihnak ahcun ka dawt taktakmi cungah cun hihi cu ka tuah bak lai lo ti kha dawt taktak cu si timi kha chim ka duh. Kha donghnak lei ka phan lai. Kan i ralrin hau. Cu kan i rak Christian marriage Khrihfa ṭhitumnak bak nu le nu silo, pa le pa silomi nu le pa karlak ṭhitumnak tling tein kan phak khawh ding ahcun ṭhitum hlan ah nupa sinak sex tuah lo ding kan i ralrin hau. Kan i ralrin khawhnak ding ahcun lungthin ven a hau. Mathai chungah cun na mit in ah mah body cu mah pa cu mah nu cu kan ti hmanh ah khin khi sual duhnak kan ngeihmi hmanh khi control a hau ee ti. Mino aa duhmi kar i sex hi timh ciammam mi si lo, ruah lo pin a cang. Mi zeihmanh ka va leng lai tuzan bak cu nupa ka va sipi lai ti tinh bak te bak in an kal lo ti si. Sinatein leng kan chuak lai mu kan i date lai mah pah khin a chuak sualmi tampi um caah khakha hrial a ha mah kan kal tikah khan dawtnak i langhter tikah zeitluk tiang timi zong kha i ralrin ve hau. Fawinak cun kan body kan i kup ko lai, kan i tlai ko lai, zeitiang khi dah timi zong kha nu nih na body na control ve hau. Mah li hin cun in hihi pin lei hi cu cross the line si kho timi kha ruah hau. Zalong tuk ahcun duh lomi thil zong kha a can khawh caah i len tikah tlonlen ṭi tikah hmunhma zohthiam zong a hau, ri ser a hau. Cun mah lawng um ti tikah nupa sinak video bantuk zeidang zeidang zoh ṭi ahcun mah nih khan tam tuk khi tha a rak pek i feeling a rak ratter tik khan ralrin a hau timi kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Oh, cun dih dengmang te. Australia cozah ṭhitumnak kong mah hi zong hi mino kan si kan theih hau i vun introduce tuah chih ka duh. Australia Australian cozah nih cun must be 18 kum 18 a tling lai. Kum 18 a tling lomi a si ahcun parent consent a ngei lai. Mah cucu si thisen in unau blood relationship a ngeimi kha ṭhitumnak tuah khawh a si lo. Ṭhitumnak kong ah a thiangmi a si lai. Ṭhitumnak kong a thiangmi si lai ti tikah khan nupa sinak a rak tuah bak rih lai lo timi kha cu ahohmanh nih khan vei verify kan tuah kho lo. Nain a chim duhmi cu never married a si lai or nuhmei si lai or pahmei si lai, divorce ṭha tein certificate a ngeimi si lai i nupi a ṭhi khomi evidence a ngei lai, pasal a ngei khomi evidence a ngei lai timi kha a tuah khotu si lai timi kha langhter. Ṭhitumnak a tuah khotu marriage celebrant sinah khan a hlankan thlakhat in ṭhitumnak tuah kan duh tiah thanh phung a si i mah nih khan khoi kum 18 nan tling maw, ṭha tein nan kum driving license in maw passport in maw a zoh lai i proof a tuah lai. Kannih nih cun nupi ngei bal lo, va ngei bal lo ti kan i theih hna. Mirang pakhat maw lawyer pakhat sin va kal ahcun any proof of legal marriage ding ah hin zeidah na ngeih? Never married ka si ti ahcun vei ah ṭhitumnak zung lei in nupi ka ngei bal lo, va ka ngei bal lo timi certificate va la ti si. Mah bantuk pawl kha cozah nih theihpi a herhmi thil kha chim ka duh. Lai nunphung ṭhitumnak. Lai nunphung ṭhitumnak tawite chim ka duhmi cu Lai Lai ṭhutumnak ahcun nu le pa theihpi a rak um. Nu le pa lei nih nu lei chungkhar te kha an va len hna. Mah ma cu siseh, mah va len tikah cun a bik in an tuahmi cu arsa le phunthawh a si. Man dangdang cu chim lai lo. Arsa le phunthawh, phunthawh timi cu kei kha ka fanu kha va ngei sehlaw a rak ṭhitu nih khan phunthawh a pek ding keimah ka phun kha. Oh, keimah nih sorry ka fapa ca nupi ka ṭhit ahcun keimah phun kha si ding si. Cu phun thawh kan timi arsa cu bantuk pawl cu an i pe i an i lengkai. Ka chim duh deuhmi cu Lai ṭhitumnak ahcun nu le pa theihpi tein i len i hal i ṭhitum a si. A herhmi man i pek, a herhmi phung le lam zulh tein tuah a si. Tuchun ah kan donghnak ah hihi chim ka duh i mahin ka donghter lai. Kan tonmi thil tete ah khan hitihin kan cawnmi nih kan bawm seh ti ka duhmi cu kan tonmi thil ah cun tu lio ah cun propose kan i tuah. Nu le pa nih theih hlan ah a tuah dingtu marriage celebrant zong nih theih hlan ah propose kan tuah. Mah khan in kutdong hrolh kan i hrolh cang i zapi sinah kan thlah dih cang. Mah hnu khan pa nih a pa va chimh, nu zong nih a va chimh, va len va si i mah kan i len tikah khan a fawinak cu chim awk um ti lo. Zeicahtiah pahnih propose an i tuah, zapi sinah an thanh dih cang, kutdong hrolh te an i pe cang, a hlei kai deuhmi nih cun hall tiang zong an buk, ani thla an fik dih cang caah khan nu le pa acknowledgement pek khi si. Asinain nu le pa nih e kan lenpi u tiah ti si ṭhan ve va kal tik khin chim awk um ti lo cu. Right? Mah cun tunai ka chimmi kum 18 a tling maw? Pahmei maw si maw, nuhmei maw si maw, proof kha nanmah nih cun nan rak tuah kho ti lo. Pakhat ka ton cu kei cu. Pa kha a rak Malaysia an rami si. A rak rat lai ah khan a visa ah khan marriage a si. Aa timhmi cu ka kal lai ah minung pakhat kha ka benh khawh le kaa kalpi lai tiah a ti. Aa ruah. Natein a tuah kho ti lo i amah lawng ra. Amah cu single nain a visa ah khan a document ah a single ti lo. Propose a rak tuah dih hoi cang. Ṭhitumnak tuah ding ah khan ka check tikah sorry bak si. Legally na tuah kho lo he. Pastor pa hi tham hi cu a taktak si lo. A taktak si lomi kha kei cu ka thei lo. Hihi ka zoh hau caah kan tuah ding ahcun legal in kan tuahpiak kho ti lai lo ti ka si. Legal lo a duh lo caah khan divorce certificate kha kan apply ṭhan i kum khat kan hngah chung a naute kan rak ngei. Ha phundang si ngai cu tiu an duhmi kan kheng ti lo. Cucaah cun Ka saduhthah cu mino hna sinah nan i duh propose tuah hlan ah nu le pa theihter. Pa nih kha ka nu le ka pa ka chimh hna lai an i hal lai hi. Nu zong nih a nu le pa tlangval ka ngei propose a ka tuah lai. Mah hnu cun nu le pa kha i chawnh. Lungtlin hnu ah khan propose na tuah lai. Mah hnu cun hawl na duhmi ma zei bantuk in zei side in ka tuah lai timi cu nanmah si lai. Cucaah cun Tuchun i kan cawnmi in nan pastor pakhat, Mary Sullivan pakhat in mino hna dawtnak in saduhthah vemi cu propose nan ni tuah hlan ah nu le pa theihpinak te maw pastor theihpinak te khi secret te si ve ko cu. Nain nannih nih cun open zong poi lo nan ti ko. Mah kha i chimh hmasa, i halnak tuah hnu ah hitin kal sehlaw ṭha deuh hnga. Atu cu nu le pa kha nan ṭhitumnak caah a sawm in nan sawm hna. Ruahnak hal si loin rak kan telpi ve u ti bantuk khi si. Cucaah cun a ngan a dam tuk lo timi kha chim ka duhmi si. Kha ka caan a sau lai caah makha sehlaw keimah nih question ka tuah ta lai i hin ka ṭum lai. Nupa sinak kong hi biakinn ah chimrel a ṭha na ti maw? A thiangmi ti tikah legal ṭhitumnak a um khawh nakhnga zeidah kan tuah a herh? Miphun dang ṭhitvat nih a chuahpimi, biaknak dang ṭhitumnak nih a chuahpimi nau hrawh hi ṭha maw timi a tang khin tlawmpal ka ngei nain ka caan kha kan vun zoh pah lai i Q&A zong kan kal ṭhan te lai mu. Tampi kaa lawm. Okay. Sicun kan i manh pah ko rua hna. Le tihin kan kal lai mu. Zaangfah tein keimah nih kan zoh hna lai i a pakhatnak ah A pakhatnak ah bia kan hal hna lo si ahcun kan lawi la ti kha kan thinlung ah um lo. Kan hal hna lo zongah kan ṭhu ko la. Kha ca khan hal a miak deuh ti kha van langhter ka duh i aho hmanh kha zalong tein sa lai i zaangfah tein kan umnak te tu khan kan kut kan thial lai le mah khan ka ṭuanvo ngeitu nih na umnak hmun te ah khan microphone an rak pek lai i cun bia kan hal tik hna ah khan an min zong in vei ah van, van chim kha a ṭha lai i hika hin sia bik cun babawi cun sia Moses lai i hriangcamtu kha a min i van awk laklawh ai caah khan Lianlian pa ka pa Lianlian pa ti zong khan van au ko hna usih law cun kal lai i cu i an min i van chim khan ai laklawh pah sia khan cun an chimmi topic le hoih zong khan van chim colh ko te law question kha direct hal si loin an min na chim sia khan cun a fiang colh ko. An min na auh ngam hna lo i question hal kan duh si ah khan cun mah cu he na kan cawnpiakmi he pehtlai in timi te kha nan van kan theihpiak si ah khan cun aho nih dah biahalmi kha a leh lai ti kha kan van fian dingmi te cu si. Cute cu kan van i bawmh dingmi te ah khan nawlpat kan duh hna. Kha si cun ka hin kan van ot ko lai. Anmah kan panel hna minung pali biahal a duhmi um ahcun ka hin caan kan van pek hna. Kan ṭhutnak te tu khan kan kut kan van thir sawh lai i. Van i ruat pah ko. Okay, siseh ka te hin zaangfahnak tein pakhat a hmailei te ah hin salai i vei chikkhat te law a dang zong kha van i ruat pah u law mu. Pathian dawtnak ka hi Bible sianginn i ca chimmi ka si ve tikah khin ca kan chim dih poah nan fiang maw ti hi kan hal tawn hna le pahnih hi a um cu. Biahal bia kan hal hna tik poah hin a pakhatnak ah cun kan chimmi an fian tuk caah hal awk theih lo pakhat. A pahnihnak ah cun kan chimmi theih lo rumro ruangah a hal awk zong theih lo khi um kho le mah kha kha cu pakhat paoh cu si lo ding kha biapi ngai lai i siseh kan alawm ka hin alian. Ngah cang. Zaangfah tein a aw chuak ma? A chuak lo chakhat te mu van. Hello, hello. Okay, a chuak cang. Hello, hello. Oh, okay, thank you. Eh, Pastor Mang Biak Cung kha kan hal ka duh i. Zumtu hna nih kan zumhnak kan kilven khawhnak dingah khan Baibal ca tampi rel, ca tampi rel kha a biapi ngaingai tiah khan a kan chimh i mah khakha mino tampi nih kan tuah khawh lomi si fawn. Mah kan tuah khawh lomi Baibal ca tampi kan rel khawh lo cun Baibal lei tampi nih Baibal lei lawngte kan cawn khawh lo tikah kha bantuk minung hna nih khan kan zumhnak kan kilven khawhnak lamdang a um maw timi te kha pakhatnak ah hal ka duh. La ka peh pahnih hal ding ka nei i Saya Zafet Lian le amah kha Van peh law ko, van peh law ko. Saya Zafet Lian kha hal ka duhmi cu atu nai ah kanmah Chinmi kan nunphung he pehtlai in phunthaw le arsa thah kong te kha a van te nih a chim chih lo nain a chimmi leng deuh vak van hal ka duhmi cu Chin miphun nih ṭhitumnak kan tuah tikah kawi le maw hi zei ruang ah dah kan i tlaih, zei bantuk lungput in dah kan i tlaih i zeidah kan tuah awk a si timi te kha hal ka duh tampi kai lawm. Seh kan lawm. Ka hin sia bik nih a van leh lai i a dih le cangka te khan sia Lian pa nih van peh colh te lai. Siseh tampi ka lawm. Ka min kha biak si loin bik si lai te. Adjective bik kha si lai i mang bik cung ti kha si lai. Si ka lawm. Uh, Khrihfami zumtu nih kan zumhnak asiloah kan zumhmi Pathian asiloah Khrihfa kan sinah a hmaan ko timi defense kan tuah khawhnak ding caah Bible rel lawng, thlacam lawng si loin asiloah ca tampi rel lawng si loin lamdang a um maw ti kha question si. I atuk ka chim lengmang mi kha si. Christian apologistic a si ahcun carel lo in cun na veng kho bak lai lo. Bible theih lo cun na veng kho bak lai lo. Asinain lamdang a um maw timi a si caah khan na zumhnak ka zumhnak nunpi kha pakhatnak cu si bak. Ca tampi na thiam lo zongah, Bible tampi na rel khawh lo zongah na theihmi zat nunpi kha live out the Christ ka timi kha mah kha kha a lam pakhatnak bik cu a si tiah ka ruah. Pahnihnak cu na thiam tawk tein Bible study na tuah ve kha cu a biapi taktak tiah ka ruah. Bible study tuah lo taktak hin Laimi nih crusade kan ngai, camping kan kai i a par lawng thawngṭha kan theih i Bible study tuahnak a um ti lo tikah kan tla lengmang, kan tlau lengmang. Cucaah cun Bible dihlak te theih kha a har nain theih khawh zat tein Bible study tuah kha lam pahnihnak cu a si ko ti kha tawiten van leh kan duhmi si tampi ka lawm. Siseh, ka hi pastor pa na vun halmi khan ka khat bawmh ka duh. Bible rel thlacam ti kha har ngaingai. Cucaah cun lamdang a ṭha bak timi cu biakinn kal si. Sermon voikhat theihnak kan i thleng lai lo, thlacam voikhat kan i thleng lai lo, hlasak voikhat kan thleng lai lo nain voihra thawngṭha na theihmi ah pakhat cu rian ṭuan kho. Praise and worship team hla kan sak i na kal ve ko nain Pathian nih rian a ṭuan lio caan te cun hla pakhat in naa thleng kho. Cucaah cun kan zumhnak kan control khawh nakhnga biakinn hi kal bak hau timi Khrihfa uniform pakhat bawmh kan duh. Laimi nunphung ah kawi le maw, kawi kan tlaihmi, maw kan tlaihmi cu a pakhatnak ah ka chiat ka ṭhatnak a theihpi lai ti khi si. Lailei ahcun kawi an i tlaih tikah sathah bak in kawi i tlaih si. Keimah nih ka han pastor pa hi kawi ka tlaih ding a si ahcun sa ka thah i kawi kan i tlai i zapi hmai public in kawi le kawi kan si. Ka kawi nih khan ka chungkhar tahchunhnak ah vanchiat thih lo tong ning law ka unau tluk te ṭuanvo ngeimi cu ka kawi si. Mah tluk khan fek ṭhup in an rak tlai. Nu zong nih maw aa tlaih tikah cun a maw nih khan nau a ngeih zongah a umpi a fawinak chiatnak ṭhat nih khan chunglei taktak tiang an rak i theihpi. Cu tikah cun cu bantuk maw cu cu bantuk kawi cu a bik in pakhat khi a rak si. Hika ah a ṭha ko nain maw panga kawi panga hna kan lak tik khin a ṭha ko i a zoh cu a dawh nain ka i kawi le maw kan i lakmi cu for merit day bantuk khi si. Bridal party bantuk khi si i mah dih hnu khin in an i dawtnak, an i zohkhenhnak khi zoh tikah khin Lai nunphung kawi le maw taktak cu a phan lo. A maw nih nau ngeih zongah nau va zoh ve maw ka hi nih hin a pek ti lo ti kha ti khan an um i an i theihpi tuk lo. Cucaah cun saduhthah cu kawi naa tlaih dingmi cu a nunning na zoh lai, na sining vialte na hrawmh khawh dingmi na fawinak cun in na upatmi zong si lai maw, nan nunning aa khatmi simi te si lai i cucu thlacam nenh te hmanh in siseh tihang i sohnak te zong i tlaih si i cu a pin lei zongah chiatni ṭhatni i theihpi khi si timi kha vun leh ka duh. Ka lawm. Siseh kan lawm tuk. A dang. Eh, kha siseh kan lawm. Hello. Zafanak keimah pakhat te hal ka duhmi um ve i nan topic leng a se natin ka siaherhmi te si caah mino deuh kha cu si loin ka han sia bik le kan president pa kha vun in hal kan duhmi hna si. Atu hika ummi hall chung ummi vialte mino Australia mino si usih a rak ra kho lomi mino si hna seh Australia Chin mino Chin youth caah hin kan nunnak caah hin zei hi dah a biapi bik ko tiah nan ruahmi education maw money maw nanmah pahnih nih zeidah mino hna Chin mino hna caah hin a biapi bik ko tiah nan ruahmi pakhat hnih cio tein na kan chimh dingah hal kan duh hna ka lawm. A dang um ti lama? Cun na van ruah karlak ah ahhin pakhat hnih ti ko le hrilhfiah si loin point tein na kan chim piak law kan lawm. Seh kei upa pakhatnak ah Pathian i tlaih. Pahnihnak kan herh ngaingaimi cu communication ṭhat a si i information i pek le communication tampi kan i pek khawh hi kan umnak paoh cio ah a biapi. Pathian kan i tlaih le kan theihhngalhmi information kan i pek hi biapi tuk ti kha ka van dirpi. Ah, si. Vai ah pakhat pahnih te van chim awk cun a har nain pakhat pahnih te ti caah te pakhatnak cu Pathian cu si. Nain Pathian hi hngalh sawh si loin a tak i hngalh kha a biapi tiah ka ruah. Satan zong nih Pathian hi a hngalh. Jesuh zong hi Satan nih a hngalh. Pathian fa si zong a hngalh nain a zum lo. Cucaah cun Pathian hi kan hngalh nain zumh taktak a hau. Cucaah cun life of the Christ ka ti lengmangmi nunpinak taktak hi mino lawng si hlah Khrihfa ka sia timi vialte nih kan herh bikmi a si ko ti te kha van nolh ṭhan ka duh ka lawm. Seh kan lawm. A van mui pah le nan kut ka hmuh lo sual ahcun lungsau tein van thlir ko mu. Oh, khi a hnu ah oh, seh kan lawm tuk. Uh, Adelaide ka si ko e. A ho hlei kan hal hna lai lo. Nan zapi tein hal kan duhmi hna pakhat cu eh, pahnih question ka ngei e. Naite ah Brisbane ah kan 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 hawipa mu amah le mah aa that amah le mah nunnak aa la tin thawng ka theih. Hi hi bantuk hi Khrihfa kan nun chungah hin Pathian lei ah biatak tein aa kar kan hlang kan ti hi bantukin mino chungah amah le amah a nunnak aa lami hi zeitindah hmailei ah program na kan ngeih piak mah hi te pakhat hi hal kan duh hna. Ma cun Bible ca chungah a ummi pakhat te hal kan duhmi hna cu Bawi Jesuh nih a hnuzul pawl kha thlacam a cawnpiak hna i vancung ah na duhnak a tlin bantukin vawlei zongah na duhnak tling ko seh tiah a kan cahtakmi hi zeidah a sullam si? Mah pahnih te kha haltak kan duh hna. Ka lawm. Kan i lawm tuk. A pakhatnak bik ah upatnak ka hmun te hin kan in pek i atu hnu cu a si khawh cun a kan chimhmi chung te khan hal khawh kan i zuam hna lai le cun atu i na question pakhatnak kha cu ka lei hin lehnak van tuah tu chun ah khan kan van cawnmi subject pakhat ah khan ai tel pahmi te kha si i a lawn kan caan te ah pumpak zong in caan an ngeih van tong sawh te hna lo ti te tu kha upatnak te he ka hin keimah nih van leh ta ka duh i pahnihnak na question te tu kha ka hin vei ah let ding tu in ka van sawm hna lai mu rak kan theithiam sawh ko mu. Hello. Bible chung hong si tikah a content le a background van thei lo pi i van i leh kha ṭih cu a nung ngaite. Bible cawngmi cio zong nan rak um lai tikah nain vancung ah na duhnak a tlin bantukin vawlei ah na duhnak tling seh timi cu kan Bawipa Jesuh bia si i Jesuh nih a zultu pawl thlacam a cawnpiaknak hna si kan theih dih lai. I Pathian nih a fale minung a kan duhmi hi vancung ah daihnak, lawmhnak, hnangamnak a um bantukin hi vawlei ah hin daihnak, hnangamnak, lawmhnak um ve seh ti kha a kan duhmi si i cucu midang nih va ser ding i midang nih va ngeih dingmi khi si loin nangmah keimah nih kan ser i kan ngeih dingmi khi Jesuh nih a chimmi si ko ti te kha keimah ka thiam tawk tein van leh kan duhmi si. Tampi ka lawm. Okay, kan lawm tuk. Dang kan um ti lai maw? Eh, kha siseh kan a hmai te ah hin Rosie, eh, Rose, masi Rosie, Rose rua. Okay, ka lawm. Sia Moses le Umang Bawi ca kan question pakhat ve ka ngei hna le ka rak chim ti ve ko le te. Sia Moses kha ve lo. Tuni na kan chimmi chung khan Lai holh in question ka hal ah simpi ko lo ma. Program Christians timi phrase na hmanmi te kha ka lung chungah um tuk i te. It's something very like much in my heart as well. It's like pum kan kal tawnmi khi sometimes kan ruah khan cun it's mostly like almost like an event. Hramthok thlacam ah thok i thluachuah pek a dong i te every weekend kalmi a si te khin tuni mah program Christian tiah na vun chim tikah khan ka lung chungah a um ngai. Keimah kan hal duhmi question tu khu cu what's your vision for Chin churches in Australia in the near future? Ma khi mino nih is there something that we can do to change this perspective or feeling that we have towards going to church every Sunday? Mah kha si. Ma cun Umang Bawi ca hal ka duhmi kha cu na vun kan chimmi ah khan a ṭha tuk. Mino upa kan si ah khan cun te kan hruai mino hna nih khan an lungfah caan an har caan zong khan an zim phunh kho ding dirhmun tiang kha kan dir khawh cun a ṭha timi kha keimah zong ka ruah tuk ve. Natin pakhat kan i har ruah tiah ka ruahmi cu kan rak ṭhan dan nih khan a ngeih i te confidentiality timi khi I think mah concept khi zei ka ti lai kan accept mi khi a har pari ruah tiah ka ruah i mino upa ti bantuk ca rianṭuantu zah khin zeitindah advice na kan pek khawh, zeitindah kan hruaimi hna nih an kan chimhmi khi fel tein kan kilven lai tiah yin phunh kho ding dirhmun kan um khawh ding khi zeidah advice na kan pek khawh timi te kha rak hal ka duh ka lawm. Eh, kan lawm, Sia Moses. Thank you for the question because it means you were listening. So that's good. Program Christians is the something that you come and do whatever the program has told you to do. Okay. What I mean personally, okay, when I come to church and then the worship leaders say, the worship leaders start the music and they start singing song and praising God. What I would do is I will sing along to the lyrics and I will worship God to myself. Although I'm in the program, but what I'm doing is I'm experiencing, I'm worshiping God in my own personal, in my personal space. I'm not, I, I'm, although I'm part of this big congregation because Christians meant to be a family. We're meant to be, living in a community. So yeah, we all worship, we all come to worship God together, but everybody needs to worship God personally. So, you know, like most some churches and the worship leader would say, come on, you know, sing to God, let's praise, you know, but put your hands together. But most Christians, they would just stand there. You know, they don't even sing along or clap their hands or they don't care what's going on. But if they say get up, they will get up. That's part of you know program. So the I mean the, what is not program Christian is when you're actually wholeheartedly praising to God, and then when the pastor is preaching, you're listening, trying to you know listen to what God is trying to tell you instead of I'm participating in this sharing of this message, you know, this program. No, what you how you worship God personally is you trying to see how God is speaking to you through this message, how God will touches you. You're looking for it, you're searching for it. That means you're worshiping God truly. And then when the pastor is praying, you pray along too. You know, and then the pastor say, hey, let's pray for the people in Burma. You sit there, don't just close your eyes and listen to everything pastors pray. You pray too. If you don't know how to pray or you finish too quick, you listen to what the pastor's praying and then you know, put your heart into that prayer. And that's the true worship. You know, that's not program worship. What's program worship is we just coming along, do whatever they're doing, and we go home. But that's the way you need to, I mean, examine yourself. Every time you go to church, do you sing to God personally? Do you pray to God personally? And when you listen to preaching, do you try to see how God is speaking to you? When you interact with people, you know, see what you can do to show the love of God. When you're asking people, how are you? Are you asking wholeheartedly or, you know, with the caring wise, but not just, you know, making a small talk, you know? It might, I mean, that's your first question, you know, how. And I also, my visions of how, you know, churches should be like for Chin people. I mean, what I want is it's not big, it not be like Western churches. Even if it is, it's okay. But our main goal target is not should be to be like a Western church or to be like a traditional Chin church. It should not be our main concerns, you know. We should we be speaking Chin? Should we be speaking English? It's not should be our main concern. What our main concern should be is every single people that come into church, do they know God? Are they truly born again? You know? And then, I mean, if I were a pastor at a church, what I would care about is I won't care if my members are speaking, you know, Chin or English or what they go or what they do. But what I would care is, does he know God? You know, is he truly born again? If not, then I will go there and I will speak to them, I will preach to them until they are saved, until I know that every single member in my church is actually saved. Then you do whatever you want, God be with you, and then your church will grow. You know? Yeah, I think that's it. I hope that's answered your question. Thank you. Oh boy. Hmasat bik ah kai lawm, Rose. Na question kha zeitindah mino upa lei pehtlai deuh in si maw? Kei Pathian ṭha a hleice in mah rian ka ṭuan hnuan a biapi bak i ka chiahmi hi minung si. A chel caan ah hin cun Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan care tuk natein minung lungfahter hi kan care lo. Le kei ka zumh ning ahcun Pathian nih an kan duhpiakmi si deuh rua lo tiin ka ruat. Le mah tikah hin kan zei paoh hi kanmah in a chuakmi si i hika in a ummi kha hika zong hin a chuak ve i mah a chuakmi kha nan theihmi le nan hmuh khawhmi ah a cang i mah tikah khin biapi tuk ah ka chiahmi cu minung hi si. Minung cu sinatein kan i capo caan ah siseh, cun bia kan i ruah lo pin kan chim caan ah mi lungfahnak zong kan chimmi cu um la. Sinatein a biapimi cu zeitluk in dah mino upa ka simi ka position ka title nak hin minung an biapi deuh timi kha philh lo ah khin ka cu a biapi ngai ti ka ruah. Mah tik nih khin zeidah a lang nun a ka chimh tawn ti ahcun a a chel caan ah khin cun kan tlaihmi le kan ṭuanmi le kan sining nih hin kan mit a kan cawtter tawn tikah khin kan a fawinak cun title i a tang ummi hi ti bantuk title kan hruaimi hna hna khin a sang deuh hna i hmuh khawh a rak fawi ngai. Mah tikah khin si loin minung ciocio a hleice in kannih cu Pathian rianṭuanmi kan si cu mu. Pathian nih an kan dawt tukmi a si i a dawt tuk vemi minung caah rianṭuan vemi kan si tikhan a chel caan ahcun program le thil dangdang te pawl nakin minung he an biapi deuh peng kan ti ahcun mah ah khan number one cu khi thil ṭha chuahpi Pahnihnak ahcun mah bantuk i zeitindah kan si khawh lai na ti ahkhan cun number one confidentiality kha cu kan khip bak hau. Confidentiality kan zei lo lo ahcun mi nih an kan chimhmi kha kan sin i bia i him lo ahcun khi a ṭha lo taktak. Cun minung pakhat ah nusal pasal na si ahcun minung pakhat nih an zumh taktak vemi bia an chimhmi a chim na si ahcun kei cu mah kha cu pasal ah kei hmu lo. Le ṭha tein an zumhmi ka ti tuan deuh ka ti bantuk khan an chimhmi a lungfahnak vialte nak khan an zumh tukmi minung sinah an chimhmi nih mi sinin na va chimmi a theih ṭhan tikah khan a lungfahnak a fak deuh. Le mah tikah khan an kan zumh tuk vemi kan simi an kan chimhmi kha nusal pasal na si ahcun zumh awk na tlak le tlak lo cu Bible ca nih timi cu zeitluk hmanh in Pathian lei ah vai zuam law na hmurka na control khawh lo ahcun mah cu a hmaan lomi a duhmi si lo Bible ca nih mah caah cun mah te kha biapi tuk tiah mino upa lei in ka ruah le a chel caan ahcun thil tampi hi kan tuah dih kho lo mah zong kha theih ngaingai hau mino upa ka si phot in mino hruaitu ka si phot in zeipaoh ka solve dih la timi hi timh ding si lo a theimi tete khan um ko mah te zong kha bawmh hal thiam he a rak ṭha timi te kha leh kan duh kai lawm. Seh kan lawm tuk kut eh sorry si kha kut ka van ngia pah ko le kut ka van ngia pah lio ah khan atu babawi ta te kha pakhat te van chap ta ka duhmi ti cu hruaitu vialte nih confidentiality hi zei bantuk ah dah kan chim lengmang sual ti ahcun thlacam caah a si. A kan chimhmi kha anmah nih consent pek lo ahcun thlacam cah piak ding an si lo. Le thlacam cah kha a ṭha tuk le an retheihnak a kan ruah le maka kha dawtnak he khan zapi thlacamnak a pulpit cung hna thlacam kan cah tikah khan cun zumh lonak a chuak cang. I thlacam cah zawn te ah hin biaknak hruaitu nih kan palh lengmang rua tiah ka ruah le site cu van chap ka duh. A hnu le kha kutthlir um siseh kan lawm kha hnu bik te ah khin khi nan van hmu kho dek maw ki ka hnu te ah aw sangbawi sangbawi sarua ka ti. Siseh, Reverend Jafet Lian kha sia zaangfahnak tein biahal ka duhmi um i si sangbawi ka si Brisbane in ka si. Christian Mary kong kha tlawmpal te rak chim ka duh i hika tu kan hal dingmi hiti ka hal tikah mino kan si hika pastor te si pumpak in tinak hrimhrim lo ti kha kan tinak hna lo ti kha hmasa rak chim ka duh i tlawmpal te ka biahal mi ka luh hlan ah khan lai lei i kan nu le kan pa kan u le an ṭhitum dan te kha tlawmpal te kan theih cia si ko na te khan May Queen ka hal mi kha theih fawi deuhnak ca khan ka rak chim lai i lai lei ah example ah a thiang ṭhitum le a zaam mi ai fir mi accident a tong sual mi an um si ahcun lai lei ah a thiang ṭhitum ai ummi cu ṭha tein biakinn chungah thiang an ṭhitum hna i asinain a zaam mi an si maw accident tong sual mi an si ahcun biakinn zongah pastor tein an let ṭhat hna lo i inn ah maw cun lai thil hna kha kan hruk an hruk hna i takhan tak an thlan campiak hna. Australia kan phan i ka hin a tampi mino chung zong in hika kanmah Australia chung lila zongah kan pastor te nih a thiang ṭhitum kha cawnpiak lengmang si. Asinatein a cheu kan pastor te nih an nan tuah ko rua hlah maw ti kan ruahmi tam u cu ka hin accident a tong sual min um zongah a thiang ṭhu min um zongah puai kan na kan tuah piak dan le nan le ṭhet dan hna kha mino tampi caah cun ai khat dih in kan hmuh i a ruang cu example ah accident sualmi pa let an ṭhet dan le a thiang i ai ṭhiumi pa le ṭhet dan kha ai dannak kan hmu ti lo. Mah tikah kan nau le tampi nih a ziah anmah vial khi accident buin khi tuk sunglawi in pastor nih puai a tuah piak ko hna. Annih vial khi a thiang tein an um ko na tein zeidah an puai dannak a thiang le thiang lo kha kan nau le tampi an confuse. Mah tikah pastor sinak in zeibantuk dah a thiang le ṭhat te zeibantuk dah zeibantuk pawl dah let ṭhat ding an si si lo si le accident tongmi a zam sual min um tikah zeibantuk an thla pastor sinak in a thiang ṭhitum a sunlawinak dingah khakha a ṭha lo a sunglawi lo tinak si lo na thiang ṭhitum thiang ṭhitum se ca khan pastor Laimi pastor nih tin dah makha zawn ah khan thleidannak kan nau le nih sunglawi tein a thiang ṭhitum a hman khawhnak ding ah khan ruahnak na kan cheu kho hnga maw si lo i hiti ning i kan tuah lengmang ko si kan nau le cheukhat ai ṭhitum lomi hrang caah khan lam ṭha si lo caah khan khakha pastor an nei in zei bantuk thla nangmah na pumpak na zumh dan zong in zei bantuk dah si ti kha ka rak kan hal duhmi si lo na fian lo sual ahcun a sau pah i a ruah zia ka rak thiam nolh zong ka rak nolh ṭhan te la tampi ka lawm. Hello, kan lawm. Ka ti hin kan naupa sinah hin mah zaangfah tein a hmailei ah hin hi ka zawn middle row. Hello. Hello. Kai bia hal ka duhmi cu Mang Bawi si. Atu bantukin na kan cawnpiak zong kan i lawm tuk. Hal ka duhmi question cu mental health hi zalo kan hawile hi zeitindah amah a pum an dam lo a mental a dam lomi hi zeitindah kan hngalh khawh hna le khi a chiat a piahmi bantuk hna khi um ma bantuk kha um cun tlawmpal te rak kan chim ve law ti ka duh ko. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk cun ka hin. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu Siate tuzan tuchun na kan cawnpiakmi kha a ṭha tuk i Bawipa nih thluachuah an pe chin hna seh ti kha vun chim ta ka duh. I keimah nih biahal ka duhmi cu mino tampi cu biakinn ah hin hnangamnak a hmu lomi an um. Mah cun biakinn an va panh zongah khin sawi a tongmi judge kan tong ti khin a ruahmi zong khi an tam. Cun Laimi cu chim ko ning law mithmai kan zoh ngai. I biakinn zong ah hin a ti kho deuhmi, a fim deuhmi kan upat deuh hna i caan zong kan pek deuh hna, opportunity zong kan pek deuh hna. Kan hngalh deuhmi khi an um i kan cawisan deuhmi zong khi an um. Palh lo ahcun Laimi bu tam deuh ahcun mah tihin kan kal ko lai ti ka ruah. I tikah cheukhat tampi nih kannih cu a kan hngal lo, a kan philh tiin an um. Cun some people don't feel like they don't belong in church. A ngaingai te ahcun biakinn hi hnangamnak kan hmuhnak biakinn khi ka ti la hnangamnak kan hmuhnak hmun khi a si ding a si. But zei ka ti la khi a ral kah ngai ko Laimi kan kal ding hi. Tikah hin khi like how can we make changes? Hi bantuk hi zeitindah kanmah mino siseh a ṭuantu nih khan thlennak hi kan tuah khawh lai? How can we change this culture? Zeitindah kan ṭhancho lai timi te kha van hal ta ka duh tampi ka lawm. Aho nih dah leh la? Nakfah tin. Pastor kha Sa Joseph zong siseh, Sa Mang zong siseh, U Joseph zong si ko seh, biaknak lei a ṭuan deuhmi kha an dihlak in. Siseh kan lawm. Ka khin tangfah tein microphone pakhat ṭhan rih seh law. Vei biahal kha chim law ruang cu pahnih lawng si ko nangmah sin kal le a dang um sual ah khan cun. Keimah keimah ka van chim ta kho ma? Ah, okay, okay. Sorry si, van chim lo ko. Mah hi Saya Jafet Lian caah si i atu Laimi khi midang so duhnak zong khi si loin khin mu Laimi nih ramdang pa kan vatmi si lo ah maw kan i duhmi pawl khi a cheukhat nih cun mino tam deuh nih cun a sual ah khin kan chia lo ma cun midang nih khin cun khi mi kong ceihnak zong ah kan hman tawnmi kan um tlawmpal te khi a van kan soi deuhmi zong kan um le mah khi kanmah Laimi nu nih ramdang pa kan duhmi le kan vatmi ah maw silo mah bantuk pawl kha nangmah nih zeitindah nan ruah cun sayate dang zong nih khan ruahnak um ahcun ṭha ngai hnga. Ma cu kho cun Umang Bawi caah si le atu depression kan ngah tuk lio ah khin mah ah khin zeitindah kan tei khawhnak ah ṭha bik hnga? Bana bia ah a donghnak hi kan phan cang tuah awk hi zeihmanh kan thei ti lo a luan tuk cang mah tik caan ah khin zeitindah kan tei khawhnak dah a ṭha bik hnga ti hal ka duh ve ka lung. Kan luam tuk ka hin a kan let tu ding hi mi thluak tha lawng te sen cin kan ko la le van kan hal lo lo ma cu cun kan la kha ka le kha va kan hal lo ta ko. Simol ka si. Sia tilak ca si. Mirang holh in ka hal ko lai. One of the critics about Bible is one of the hardest thing to defend is about gender equality. So in the Bible or in the critics is the Christianity, they said women are seen as a second class citizen, second class. So it is very hard to defend. So my question is, what does the Bible, what does the Jesus say about gender equality? And does the Christian or does the church should promote gender equality? If so, how should we do? Thank you. Siseh kan luam tuk. Kha sicun ka hin lettu hna an sin lai i ka hin kan ulin liam pa kan ban sawm lai. Siseh kei pahnih ka van let lai maw? Pakhatnak ah khan Mangbawi biahalnak kha si. Ṭhitumnak tuah khan tunai i halmi kha ka tuahmi a tampi aa tel. Ṭhitumnak tuah hlan ah anmah biahalnak ka ngeih hna, keimah ka qualify maw timi kha kaa hal ve. I ṭhitumnak biakinn chung i tuah timi cu a pakhatnak keimah hmuh ning ka cawnpiak ning ahcun performance ah ka chia lo. Pathian hmai ah commitment pek i Pathian sin thlacam piak ah ka chiah. Cucaah cun aa ṭhi-um nau a pawimi a si zongah biakinn chungah Pathian hmai ah ka vat lai, ka ṭhit lai, ka zohkhenh lai ti commitment tuah a duhmi a thinlung i a um ko le Pathian hmai thluachuah ka hal piak ko ti mi kha nang cu na tling lo, na qualify lo tiin ka tuah lo. Cucaah cun anmah tu kha personal in cu bantuk thazaang ka pek dih hnu hna ah hei tiah cun naupawi bu in maw tlikzam bu in mipi hmai rak dir kha anmah caah kha a har taktak mi kha si. Asinatein mah dirhmun te khan in ka va caah ka nupi ding caah Pathian hmai bak biakam commitment tuah ka duh i Pathian sin thluachuah hal ka duh timi har ngai in an rak ratnak background hmuhpiak khan cun in bawmh ka duh hna i thluachuah ka pek ko hna. Cucaah cun aa ṭhi-um rih lomi pawl kha cu chim awk tampi um lo. Tuah kha thiang ko. Sinain atu nai i chimmi bantuk pawl ah khan keimah nih cun hihi stand vei ah a sang deuhmi hi second step hi third step tiin sia loin ṭhitumnak ka tuahmi kha cu the same wording ka hman i thluachuah ka pek i lehthahnak tlamtling tein ka tuah ko timi kha keimah lei in ka chim duh. Ka langhter duhmi cu performance si loin annih ṭhitumnak cu a ropui tuk timi khi kan tuahmi le puai tuahnak a performance pi khi si loin Pathian hmai i an thinlung put le an sining te kha langhter duh in anmah thlacamnak tuahpiakmi hna timi kha chim ka duh. Cu balte hmailei caah si lengmang seh ti kha cu si loin ṭhitumnak tuah fatin te ah lawmhnak ka chim. Mino lei hna sinah hitihin Pathian hmai te ah ṭhitumnak tuah hi a biapi tuk. Nu le pa theihhngalh tein ṭhitum hi a biapi tuk. Nuva si hlan ah nupa sinak rak tuah hi cu hrial a ṭha timi hi cu ka chim hi um pah lengmang i a bikin anmah cu ka cawnpiak hna ti kha vun chim ka duh. Cun pahnihnak i vun halmi kha an thluak ṭha tuk tiah ka hen a ti ko natein a si lo deuh. Keimah, sorry. Cu zaangfahnak ten. Laimi kha nu kan si zong pa kan si zong ah khan ramdang mi kan va duhmi le kan mi kha si. Hello. Eh. Keimah cun ramdang mi ṭhit lo ding, biaknak dang vat lo ding, ṭhit lo ding ti cu ka ti lo. Asinain tha ka pek. Research ka tuah ve, bia ka hal hna i ramdang mi a vami an um cang, a ṭhimi an um cang, biaknak dang pakhatnak ahcun tha pekmi cu mission Pathian nih an pek. A ṭhatnak miphun dang kan vat ahcun kahpi a si, right? A fim deuh, a thluak a tli bak, a ṭhatnak positive tampi um. Sinain mah ah khan issue um vemi cu culture a si tikah kan i cawnpiak ning ah khan a harnak tampi um i family ngandamnak caah khin a har deuh caah tampi kha kanmah zong khi kan theih ve khi hau caah khin bawmh a hau i ka chim duhmi tu cu a ṭha bik cu biaknak minung a ṭha bik cu miphun khat ṭha biaknak ṭha asinatein kan duh vemi kha cu biaknak nih a dang ti lo, miphun nih a dang ti lo. Cu a pinlei ah khan harnak kan tonmi kan responsibility cu biaknak aa khatmi miphun pakhat a simi nak cun a tam deuh bak i tanglei zong chim ka duhmi tete um nain miphun dang kan vat tikah a ṭhatnak ummi cu an thluak ṭha deuh ti si. Kahpi a si, an mui zong aa dawh deuh ti si. Khatalen an pumrua zong ṭha deuh tinak zong khi ṭhatnak a um. A harnak tu cu kan culture aa khah lo tikah community ah khin issue an ngei. Kan kal umnak tikah tahchunhnak Mirang kan vat maw, miphun kut in kan vun ei tikah khin kan sin rawl an ei ti lo. Nu le pa he tin kan vun um hna i kan i cawi le kan i vei pawl khan a har deuh tikah khan mah bantuk pawl kha anmah te khin in community sin khin an i thawn i biaknak le tlau a fawi te. Cucaah cun tha pek duh bikmi cu a ṭha bik cu mah miphun te biaknak cu ṭha. If not, nangmah ah responsible maw kan ngei, cu hnu cun ralrin ding zong tam deuh kan ngei tete tu kha vun chim ka duh i ka, ka clarify tuah ka duhmi cu no ti tu cun ka ti lo ti kha ka chim duh. Thank you. Seh, kan alawm. Babawi, kan let cawh ko. Nak. Hello. Okay. Thank you. Na question halmi kha le pakhatnak a van chim ka duhmi tu chun i hla nan van ngeihmi a first sentence te a timi cu only you know the pain hiding behind your smile. Na mirhnak phen ah ai thupmi hma cu fahnak cu nangmah lawng nih na theih ti. Chim duhmi cu minung hi a thei dihtu kan um lo. Na nu le na pa hmanh nih khin an in zoh bak na lai tin na chung i na feeling men thei kho la lo. Le mah te kha hmasat bik ah van chim ka duh i keimah zong ka chim dingmi pawl hi ka theih dih tinak si lo mu. Le aho paoh kha ni dang cio ka ti tawn bantukin mental health te pawl cu i phuan ning he phunphun ngei ve. Letkhan ah symptom a langhnak hi phun tampi in um ve i asinain caan tampi ah a common ngaimi cu zan hngilh zong har lai, rawl ei zong har lai, cun mah lak i a tam deuh tawnmi cu hawi sin chuah lang he har ngai. Tahchunhnak ah ka van lak ahcun tuchun kan chimmi he pehtlai si ko caah minung tampi nih zu te pawl addiction le gambling te pawl addiction kan rak ngeihmi khi caan tampi ahcun a zu le a kem tiang lawng kan hmuh tikah mah vialte khi a ruang a rak i thup men um peng. Ahohmanh mana bia nupi le va ngeimi innchungkhar in an si ko ahcun nan i nuamh tuk bu bak hin na nu le na nupi le na fale pawl chuahtak in zan khuadei gambling kah na fuam lo. Mah kha cu a fiang bakmi si. Le mah ti ka chim duhmi cu mah vialte zong khi ruang an rak ngei. Mah ruang an ngeimi kha an dinmi zu le an i kahmi kem le na duh lomi an tuahmi lawng kan hmuh ah khan cun mah pawl vialte zong kha hmuh piak lo kha a fawite. Le mah ca ka chim duhmi cu mah vial mah te kha tlawmpal ka chim khawh tawk siseh law ka ti bantuk khan nifatin an tuahmi ah khan harnak tampi an tong. Mah na bia minung tampi caah tahchunhnak van la ning a si tinak cu si loin hika van hon ni civui van zawh hi minung tampi nih cun kan i ngeihmi si asinain minung tampi caah cun a har bakmi si ve timi te kha van chim ka duh. Mah te khan na bia kan let kho maw? Okay, kai lawm. Cun pahnihnak ah khan depression kha zeitindah kan ngeih tikah kan i dam kan dam deuh lai kan ṭhat deuh lai na timi ah khan chim ka duhmi cu mah ruang khan tuchun i fakpi zong i kan fialmi hna kha bawmhnak hal hna usih timi kha si. Le bawmhnak hal bawmhnak hal ka ti duhnak cu ahohmanh nih expert an si zongah khan mah bantuk piatana pawl hi an remh kho dih lo. Mah caah cun mah nak bawmhnak hal tikah tahchunhnak ah zeitindah step dang kan lak la ti ahcun doctor khan nan kalnak an um cio ko hna lo maw GP GP nan ngei cio i mah pawl ah khan number one ṭha mi cu GP sinah khan va chim u law GP nih khan a herh ning in an tawlrel piak hna la. Nan sining he pehtlai mu. Le mah tikah zeitindah mah ah khan a herh ning in nangmah nih na ton ning in mah ti mah ti mah ti tiang cun chim ding kha tam tuk caah khan number one cu GP sinah va kal GP nih khan a herh ning in tawlrel piak hna lai. Cun a biapi bak mi cu van nolh ṭhan ka duhmi cu bawmhnak hal hi si. Kan pawngkam ah hin service an tam tuk, bawmtu an tam tuk, atu chan lo bang cu mu an in khi na va kal hau ti lo. Atu ah zaangfahnak tein zeilo kha an van kap kho hnga ma tu zing i ka PowerPoint ah khan helplines pawl kan chiahmi kha sia hei zong copy ka pekmi um mah ah khan na phone te kha na kau lai i an website ah na kal lai i phone zong in ca na kuat na chawnh na fuam hna lo zongah ca na kuat khawh hna chawnh na duh hna zongah professional pawl na chawnh khawh hna mah te kha van chim ka duh i atu kan chan ahcun a fawi tuk cang. Lifeline te pawl zong nam cu mah khan list tampi um lai. Mah ca cun na ihnak hmun te khan na va kal fuam lo zongah mi nih an ka theih lai, ka tonmi hi an theih la ti na phan ahcun na umnak hmun te in ca na kuat hna lai, phone na chawnh hna la. Na biak an let kho ko lo maw? Okay, ka lawm. Church ah thleidannak le gender equality kha sabik. Question a tuahmi nih khan theihternak na min te kha rak kan tuah u law cu kan ca hrang a ṭha deuh ve men hnga. Hika hin youth tampi nih church ah peace timi daihnak an hmu kho lo timi kha hika hmailei line nan si rua ka ti. They don't feel like they belong to the church, something like that. Hodah si kha zaangfah tein na min kha? Alen. Okay, Alen nih halmi si i. Si. Mah hi cu kan ton cuahmahmi si. Hmailei zongah kan ton rih lai. Kan hrial kho lai lo. Cucaah cun kan dihlak tein well prepare bak kha kan si a hau ti kha pakhatnak chim ta ka duh. Cun atu bantukin fawi tuk i van leh awk zong a harmi si lai. Zeicahtiah back story kha tampi um cangmi si. I pakhat te van chim ka duhmi tu cu church kan rat tikah i ngaihnak zong um lo. Cun church chungah peace timi kan nei kho lo ti i taktak ti cu a dam lomi hna nih sizung kan fuh tikah kan dam i lungthin a bami hna ngaih a chiami hna nih biakinn cu thlarau ah kan damnak ding sizung a si awk a si nain kan dam lo. Kha kan dam lonak kha ruang tampi a um i kan nih Laimi kan church chungah pakhatnak i ka ruahmi cu keimah hi aa open ngaimi, a frank ngaimi zong ka si i ka Khrihfabu mino tampi zong an um i a stick tuk tiah an ka ti, ka stick lo ka ti hna. Ka stick lo nain biatak ka chim, biatak ka dirpi ka ti hna. Annih caah cun mah kha kha stick a rak si i a fak ngai an rak ruah tawn. Laimi kan church dihlak hi biblical church timi kan um lo. Honestly, Bible based church in a kalmi kan um lo tikah community church bantukin kan mix tikah the truth taktak kha kan chim lo, kan phuang ngam lo, cun kan nunpi ngam lo. We just cover up, we dress up and inside something, we hide it. Mah cuticun church kan kal tikah atu bantuk kan tonmi hi hrial awk a ṭha lo. Kan ton peng rih ko lai. Cucaah cun kan dihlak tein biatak kha biatak in kan dirpi i biatak kha biatak in kan chim ngam i kan nunpi ngam tikah khin church ah peace timi kan hmuh lai i daihnak taktak kan hmuh khawh lai. Cucu pakhatnak ti answer ka duh. Pahnihnak ah mix kan si. Youth he, adult he, children he, nu le pa he, tar he kan i mix dih tikah kan duhnak aa khat hna lo. Kan program kalpimi aa khah lo tikah thawngṭha kan chim tik zongah youth ca chim dingmi zong ngakchia nih ngaih rih, nu le pa nih ngaih rih, tar tiang nih ngaih si hmun khat ah. I keimah hi Korea kum sarih le thlali siang ka kai i Tong Korea, South Korea. Annih nih an ngaihmi cu an kum level in class an ṭhen dih hna i doctorate degree ka tuah chung kum nga chung hi CE Sunday school ah rian ka ṭuan i doctor pi hna kai i Sunday school chimh cu ti khi Laimi lungthin cu si hnga nain Sunday school chimtu an ka hman. Kan chimh hna tikah zeidah an focus si ti si ahcun mah le an kum level in pumh kha class 10 dih si i nu le pa pumhnak ah thimfang pakhat te zong tla seh an thei lai lo. An theih dih lai. Zeicahtiah cun a dai tuk. Cuticun biatak an ngai, thawngṭha an ngai. Kannih Lai church ahcun khakha si ti lo. Kan i mix dih tikah thawngṭha kan ngaihmi kha a hakmi caan ah si, a nemmi caan ah si, kanmah level in Pathian bia kan i chim kho ti lo tikah kan buai pengmi hi si. Hmailei zong mah hi kan hrial kho rih lai lo. I kan pale hna nih vision kaupi kan ngeih i church ah budget tampi hmang in tangka tampi dih in rianṭuantu tampi lak in class fight tampi kan ṭhen i group in kan kal khawh i cuti Khrihfabu kha kan ran khawh tikah cun atu bantukin I don't belong timi kha um ti loin kan dihlak in peace ngai in dai ngai in Pathian kan thangṭhat caan a phan te ko lai ti khi ruahchannak hope ka ngeih ngaimi cu si. Cun gender equality ah I am, how can I say, kei cu ka zumhmi ah ka dir ka ti i gender equality ah hin fak ngai in ka dir. Kaa tlaihmi cu Genesis ah si i Eve le Adam ah kaa tlaihmi si. Minung kan i thawknak hi Eve le Adam in a si i Eve ti cu minu tinak a si, Adam ti cu mipa tinak a si. Pathian nih mipa a ser i amah lawng um a za lo, a ṭha lo a ti caah amah ca a ṭha bikmi minu a serpiak. Mah kha lio ah khan Pathian nih minu kha a ca a ṭha lo rak ti sehlaw mipa a serpiak men ko hnga. Pathian nih a ṭha bik in minu a serpiak caah pa ca a ṭha bik cu nu a si i nu ca a ṭha bik cu pa a si. Cucu kan Bible base in ka dirnak a si. Pahnihnak ah multiplies tiah Bible nih a kan ti i nu le nu nih multiply zei khuazei dah a tuah khawh lai i pa le pa nih khuazei dah multiply an tuah khawh lai. Cucaah cun pa cu pa lamkaltu chungah Luke nih a timi Paul nih Roman chungah a ti ṭhanmi cu Pa nih cun pa bantukin um seh law nu nih cun nu bantukin um seh. Nu nih pa bantuk a si kha a duh lo. Deuteronomy ah Moses phungbia zeidah um ṭhan? Pa nih nu thil i hruk zong kha a duh lo. Cucaah cun gender equality ah hin Bible base kan zoh ahcun nu cu nu a si ko i pa cu pa a si ko. Amah belte kan position kan sinak tu ahcun mah le kan sining cio tein Pathian nih rianṭuan ding a kan pek ko ti kha tawi tein leh kan duhmi hna si tampi ka lawm. Siseh kan lawm tuk. A donghnak bik questions cang lai mu khan cun kan tar cang lai. Okay, khika khin si. Microphone zang fan kan pek piak u law. Mai an pek lio ah kei hi nupi ka ngei fa pahnih ka ngei le ka chungkhar ah hin boss bak ka si. Kei cu ka boss bak ka chungkhar ah kan nu uknak le hruainak tangah. Okay. Ha capo ka chim bia aw van niu tio nan thutnak sau nan mit kula tiah. Ka da lawm. Kei ka min cu Asang si MIBC in ka si. E hal ka duhmi cu ka hin U Mang Bawi ca khan si lai i ti. A dang panelist zong nih khan add nan duh ahcun van add khawh ve si i. Kei cu mental well-being kong ah khan nu le pa le fale pehtlaihnak ah khan ti a chambau deuh ko rua tiah keimah nih ka hmuh i mental health well-being kan ton tikah hin nu le pa le nih kan fale hi zeitindah a kan bawmh khawh deuh la timi ruahnak na hmuhmi kha va kan chim law. A ruang cu zei ruang ah dah mah ka hal ti si ahcun fale nih mental health kan ton tikah khin nu le pa tampi nih cun a zumhnak a feh lo ruangah a si, a pianthar lo ruangah a si, mah cun Bible a rel lo thla cam lo ruang a si an ti theo tawn. Natein mah khi kei cu a hmaan lo tiah ka hmu. A ruang cu Bible chungah kan zoh tikah khin characters kan zoh tikah depression a tongmi zong an tampi. Mah ti ka chim tikah khan nu le pa ka blame hna maw ka pek hna ti si loin khan a ruang cu hika le a ṭhangmi an si ve lo caah khan ti hi kan tonmi ruang te ah hin nu le pa le nih khan fale kha zeitindah better support an ngeih khawh la timi ruahnak cheuh le vision na hmuhmi te kha va kan chim law tampi ka lawm. Thank you. Single a simi ahcun ka uar ngaimi topic si makha. Le tihin ka tahchunh tawnmi cu dawtnak kan fian dan ah hin si. Tahchunhnak ah ka lak ahcun kanmah pawl Laitlang i kan rak ngakchiat lio ahcun dawtnak kan rak fian ning cu kan nu le kan pa nih bukkaden an kan cawkpiak, bawngbi ṭha tein kan cawkpiak, angki kum khat ah voi nga hna sa kan ei ahcun kan rum bak cang. Chiti kan ei khawh peng ahcun rum bak le nu le pa nih an kan dawt bak ah kan chiah. Asinain tuchun i water ka hmanmi ah Austria Lai timi lungput a ngei cangmi nih cun kha bantuk pawl kha dawtnak ah an chia ti lo, normal ah an chiah cang. Normal ah an chiah tikah khan nu le pa le fale karlak ah khan dawtnak communication kha ai palh tin ka hmuh. Nu le pa nih le mah bantuk physical thil paoh kha i chuahpimi paoh kha dawtnak ah kan chiah dih i fale paoh nih le annih dawtnak an rak timi cu emotional le communication a rami pawl kha si. Tahchunhnak ah ka fa tuchun hna zei na lawh, siang na kai maw ti bantuk mu. Cun tahchunhnak ah van chim ka duh rihmi cu mental health zong ah khan ka timi bantuk khan kanmah perspective lawng tein kan zoh tikah khan annih nih an tonmi kha cu kan theithiam kan theithiam ti lo. Cun chun zong ah khan ka chim cang. Zumhnak feh lo le feh le feh lo tiah khan ka ti tawn bantuk ka ti bantuk in atu kan program ka tonmi ah hin doctor zong an ra, nurse zong an ra, mental health lei a ṭuanmi ko ko hmanh an ra. Cun biaknak lei i pastor he pehtlai in pastor biaknak lei ai zuam bak men Khrihfabu zong a piang thar bak ka ti la cu mu khi bantuk zong an ra. Le ka ci bantuk in aho hmanh in kan thleidang lo. Mental health doesn't discriminate anyone but our understanding does ka timi kha ka chim duhnak kha mak a si. Le kha bantuk a zumhnak feh lo feh lo si lo minung timi cu na atu bak ah khan i chuih law i teng law na ke kha thi chuak si law na zumhnak feh lo ah kan ti kho maw timi te kha um. Le Pathian nih taksa thinlung thlarau damnak an kan duh bantukin kha bantuk ah khan kannih nih damnak nun duh dim kan timi kha taksa lei lawng tein kan zoh i thinlung lei nun duh dim kha bantuk Pathian nih an kan duhmi thin lungthin lei ah maw kha bantuk mental well-being te pawl hna an kan duhmi amah thangthat ding le a rian kha tluang tein kan ṭuan khawh ding an kan duhmi pawl kan hmuh khawh lomi kha kanmah nih physical lei lawng tein kan zoh ahcun kha pawl vialte kha nganh a fawi ngai. Kei ka hmuh ning ahcun mah bantuk pawl kha zumhnak feh le feh lo theng si loin maw kan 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 understand mi nih khan a phak rih lo ruangah si kan fian mi nih a phak rih lo ruangah si tiah ka ruah ke lawm. Kan bawm kho ma? Mental well-being nan van halmi te tlawmtal te van bawmh ka duh i keimah cu expert cu ka si lo nain kan taksa hi kan tak a linh tikah kan zaw kan ti, kan paw a fah tikah kan paw fak kan ti, sizung ah kan phan tawn. Si an kan pek i kan dam. Kan. Kan lungthin hi hi kan lufah bantukin lungthin hi a zaw kho vemi si. Cucu atu i depression te hna, stress te hna kha ani a zawtnak an si. Le kha bantuk kha zumhnak der ruangah ti khi mawhchiat ding an si lo. Le mah kha an damnak cu sii a um lo i mah kha an damnak cu counselor pawl sinah kal i counseling ṭha te i tuah dam si ve. An ca hrangah damnak ṭha bik sii cu counselor an si. Cucu kannih Laimi nih atu tiang ah hin counselor kan nei lo. Counselor kan hmanmi hna hi pastor an si. Theological in an thiam nain counseling lei an lak ve lo tikah tampi an thei lo nain thlacamnak le Bible relnak an thazaang an kan pek i a va ṭha ve nain hmailei ah mino tampi nih kan herh te dingmi cu counselor tampi kan herh lai caah nan dihlak kan dihlak in kan i zuam deuh a hau ti zong kha tawite van bet chih ka duhmi si ka lawm. Okay, ka kan lawm tuk. Kutthlir nan um ti rua lo tiah ka ruah le bei Q&A session cu khavial khan kan donghter lai, kan dir ta lai i kan lawm. E ka hin van bengh piak ṭhan ta hna usih, kan lawm tuk. Kan caah a ṭha bik in timhlamhnak a kan ngeih piak. Chunitlak te ka hin a kan umpi a donghnak zongah Q&A bialehnak an ngei kho an cung kan lawm. Cun nan dihlak cungah kan lawm taktak. Zingka in tu tiang cawl lo i ṭhut kha a fawi bak lomi khi si i kan lawm. Pathian nan duhnak a pakhatnak ah kan hmuh. Cun hruaitu te nih program an tuahmi hruaitu te upatnak zong si program upatnak nan cawlcang kan hmuh tikah kan lawm tuk. Nan dihlak cungah kan lawm tuk ti kha ka te hin van nolh ṭhan te kha kan duh.